keklem longlo pulo tangte pavirkokji, pavedetji, ladak avedetde tik, ladak ikdetde tik along aprekap ke. Ladak kapa-ikdetji, kapavedetji aphan ke machine hini hini kethom thom ladak diji, dumper ko-an lone agari ladak ponji, lapen ladak JCB Poclain vansi pahutji, pavukji, langroi atum ta archak un-elo don marli atum. Pini lethot tame nelitum dak Chomna alangroi along vang-iklo. Chomna alangroi along jongsi ilitum chethandam pulote aber athak sitame ilitum chinilo. Dak Manja to ho Bokolia lapen Dokmoka an sitame ilitum theklongji langroi akung nanglitum damlo pulo tangte. Arvi ar-e dolong adung pupe dak ajat aphanta kamathapon, kapangjokpon lapuson ke ladak ave. Pi apotsi neli laso alam kaningje dam ma pulo tangte ladak sangti kiphur JCB Poclain pen ekdom arvi ar-e langroi an kephalangno thailo. Chethandam pulo tangte langroi aphanta jinso memelo lapen ladak longle aphanta jinso memelo. Athe langroi atum ta aphrang ke kili ko-an lone alon kedo ladak ok sitame dopikpik lapen ke monit atum lang kachinglu kevang anta ning arong meme. Sita non ke lang kachinglu adim ke helopiklo lapen ladak ok kedoji ke helopiklo. Alangroi si ketheppo kavelo. Lang arlo, hu longle arlo si lang keli nangronglo. Athak ke lapusi phurlaplo. Dak langroi adung arai an ke pesaring mate langteng asonsi cheman thailo. Athe JCB Poclain pen kiphurtot machine inut inut amohor machine ke-ensi hini kethom si kapaphursi ko-an lone dumper ladak pen Dimapur kaputhai, dak pen Lumding kaputhai. Dak ilitum Karbi atum ke hem rit kachikimji aphan anta sangti kelong kesung angdeng si dolo non ke. Lasi non ladak het sitame neli komat tong keklem lone neli amen puponpelo, tebonsita dak ta sangti non thap-ikbomlo. Hala pu Langparai ta sangti non kesanloklo, machine isi dolo. Lapen ke ako lapu ilitum langdam pulo tangte lapu ta machine isi theklongji ilitum. Jo, lahelo, lata isi a-machine lo. Ladak ta isi a-machine bikoklo lapen haladak athak ta machine isi dolang. Nanglitum aphan nangpaklangponthupo, angsong tame isi a-machine do. Lalo. Lasi madu le lapuson akam klem pusita ilitum langroi aphan ta mathapon nangji lapen sangti arlong aphan ta ilitum mathapon nangji. Non jongsi ilitum ahoklo, ilitum kadokave ta kave saide kave pensi choklem, lahaihui kachoklem pensi methang aso asu apiso asomar aphan pusi school kadokave setame ilitum chelang-ibomlo, kecho kejun aphan ta ilitum chelang-ibomlo. Setame lahaihui asangti arlong jongsi bang adet angtan jongsi supply lap thondamlap pulo tangte mo ili kenangji ahut ke ilitum Karbi Anglong along ke thangta avelo don marli atum. Lasi neli lapuson alam kaningje jongsi kechokche do pulo tangte nanglitum matha-iktha sita neli kamathadam alam ke lahelo, lake ilitum klem nangji sita isi aron ateng pen asapso reng unchit aphan ilitum choklempon asonte chokji. Non ke ilitum ke lapu kali, keklem longlo pulo tangte pavirkokji, pavedetji, ladak avedetde tik, ladak ikdetde tik along aprekap ke. Ladak kapa-ikdetji, kapavedetji aphan ke machine hini hini kethom thom ladak diji, dumper ko-an lone agari ladak ponji, lapen ladak JCB Poclain vansi pahutji, pavukji, langroi atum ta archak un-elo don marli atum. Lahenlo, lasi neli along aprek tame machine do-lang apot nangpaklangpon-ikpo.